Ami n daliri ŋɔ be bɛ zaŋ li ka zaŋda. Yi ŋɔ zaa ha, a daŋ ni bee yi daŋ maa ni, di tatobo daa beni. Mani ŋɔ dahili barika ni ka yi ti ʒi shɛli n-ʒiya ŋɔ. N Duuma, ŋɔ din lɛbila man ko yɛli. N tiri a mi lahibali ni a baŋ ni di nyɛla suhi, ni di nyɛla halli, ni di nyɛla tuumbiɛri tuma ni a ni niŋ shɛm maa, di bi saɣim a ŋɔ tuma. Nyini, kala a ni nya ma maa, dabiɛm bi gbaag a. Wula dabiɛm yɛn gbaai ma a lɔra gbuɣima. Hal ŋun maŋmaŋ gba o pɔri pam ni n-yɛri ka o yɛri. Ni yɛli ŋmahima dina n-diri tim, amaa kandi ŋɔ maa na gba di ku tu ni m bo binshɛɣu n-gba ku fiɛb a yuli shɛŋa ka a naan yi. A nia shɛli a ni lɔri maa, di bɛ yɛn niŋ zuŋɔ, di bɛ yɛn niŋ biɛɣuni. A yi ʒe tɔɣili nua n-yi daŋ o nuu paya, chɛfiri kaɣinli n-nyɛ o, amaana dirili n-nyɛ o, sɔhili n-dirili bi yɛr o zuɣu. A mi n daliri ŋɔ be bɛ zaŋ li ka zaŋda. A yi bi niŋ hankali ka talinima ka n suhu ŋɔ maa biiri ka din biiri shɛm ŋɔ maa, Naawuni zuɣu yi ti nya a ŋmɛri shɛli din bi tu ni n nya a ni yi dunia. N Duuma, ŋɔ din lɛbila man ko yɛli. N je kpe, di tu ni a wum li ka saɣi ti ma, ka m min a kɔŋko ka ti beni ka di maɣi ti ti. N ŋmɛri shiri pam. Man di yuŋ ni so di kpi, balle a daamiliya maa, ŋun ka ni bɔri ni n ku Naawuni na yuwa ka bɛ baneeji a zuɣu ka a bi kpi ŋɔ maa, yaa m bi kpi. A ni nya sinii ŋɔ a ni mi bɛn kɔhiri sinii shitɔɣu kam tiŋkpansi la guhim bɛ ya dahidali. Di zaɣ bɔbili maa be Zaan Suma Production, Ababu, shuu ni kɔhiri o shinkaafa la shee.